Sikhor, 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 konatsi sika kep atangka kelong bom ma la ho, sikhor recho aphan, sikhor kecholongle ong ante, ne lang joi khoidok khoidok laplo, anparti kithi dai do thupo, laso sikhor cholongle ta. Ai ke ma la ho, kematha sungthu det ong la ho, sikhor choji aphan ta tangka kecholong thekthe ta. Pini arni si jongsi sikhor cholongle pulo tangte, kepaningveji ta chetorokji ne ke la ho. Ne pulo tangka chohang ta nangpipil po sikhor kecho aphan pulote, kopilo ne la ho keklem po, komat alongsi sika kep atangka kachohang lokji la ho. Kopi chonghoilo korong rang nangke, nangnu vele pasi mutur ke, nangni hu kachiri ma pi ma ko, nang ong chingtung ma pi ma nangke. Oh, ko buklui nang vanglo melo ko me parpik alo, ne ke sikhor cholongle si pasi mutur lo tiko, sikhor kechoji tangka ta cholong thekthe telo la sika kep ver tangka ta. To, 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 nang vanglo melo, sika kep atangka nangpilok tha ko, sikhor homa chonamji aphan. Kopi akorong ra, sikhor kechoji aphan sika kep atangka nangpilok tha pu ha. Ne long ta sika kep atangka lagi dokok te sikhor si kechoret pu tiko. Sikhor cholongle si ne ta rekrok tok si nang long anang kelelo. Nang long do chomji ma pule ne ke. Ai ko buklui nang ta, kave hu nangpajoi keji kali, kave hu nangkepilokji kali, kaike mata ne long si nangkachohang lok lok bo ko monit ta, mentu ne nangpajoi te ta ko nephan ta. Avi dedan par ke, ne ta thekthe bele tiko rong ra ho. Sika kep atangka lagi dote sikhor hom chonam po heje pon mai PUBG admir jo la anang kereng me non ke avi det si nang long anang kangdak lo tiko. Nang long do bon pulo ne ke, ne lo ko vang, nang long ta avi det lo ko. Tangte ko buklui, pini ke nang long ta tangka ave, ne long ta tangka ave, sikhor kechoji aphan. Banghini ta sikhor cholongle si rekrok tok tanglo. Lasi itum dokan malom le chuthu kedam atik lo ko kali pulo tangte, pini ke sikhor amatsi cholongle lo itum ke. Mesen lo korong rak nang ningje alam ta, pini arni si ke sikhor jongsi cholongle pulo tangte kepangtingji ta chetorok mat ko. Lasi ne ta churi rok lo. To, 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 to. Nang ningje lo me parpik lo ko. Dokan malom le chuthu kedam det nang ko la. Kosonlo ko buklui ante, nangphan ke, nangpai nangpo atum nang ingchekche ma ko la sikhor cho apor he. Nephan ke kaike mata nang ingchek lo ko, kaike ta ne non nang heveng ra titi ko, la sikhor cho apor he. Sita ko ne ke sikhor cho ke ington te ko, thithe te ke ne ke sikhor cho verji ko. Sikhor kecho ahormu mati ko, sikhor cho pen kithi bo chethan bang ave mati ko, lapen te sikhor cho pen bemar kelong bo chethan bang ave mati ko, lasi sikhor cho ahormu, lasi chore lo ko ne ta, ma kali ma, itum sosona reso mar atum le sikhor choche pulo tangte, hala sarpi sarbura tang heje un-edetji mati ko, ipu ipai atum ta le ko nangtham tam ra titi le. Hei, korong rang nang ingchekche det lang mati ko, kaike ta tam long sop lo ne ke, kaike ta tam long lo, laso sikhor cho pen he ko, angni nang long lok titi mati ko, la nepai ta he, nang ingchek ra titi ko, sita ko ne ta sikhor cho abang ke ington te ko, thithe te ke ne ke cho verji, lapen te arni abang ke sikhor cholong nang ko, jongsi sikhor cholongle arni lo pulo tangte, do thekthe sang thekthe, rekrok tok titi ko, kepaningveji ta chetorok tiko ho, sikhor cholongle arni ke. Laji tiko buklui nangphan ta kelang beda ne nang chini le ko, cho mesen mati ko sikhor ta. La sikhor ing-om pon mir no, PUBG app mir no, reng mepik lo mati ko ining samjin lo, konatsi sikhor le kechoche pin le ke-unji mati ko di. Laso alam lo tiko rong rang nang ningje alam ta ahok lo, masi sikhor le choche pin le ke-unpo mati ko di, itum ason son amonit le, itum ason son areso mar atum le choche pu tangte, sarpi sarbura atum choche detji ko. Lasi lo, sikhor cho ke ington nangne ko de itum ke, thithe te ke sikhor cho ver nang ko la. Sita ko rong rang nephan ke, laso sikhor kecho pen ajoine he ko, ne girlfriend ke nephan nang break up det lo tiko, laso sikhor cho pen lok lo. Duhui si ke ne ta, nening oipik lo ko, sita, aphi an abang ke, la sikhor cho ajoine, lok si ne girlfriend nangchekak apot, sikhor cho ke ington te pu mane ta matha thip ko. Oh, good boy, laso nangji mati ko buklui, nang matha abang mesen lo ko, komat arloso mati ko la, sikhor cho pen nangphan nangchekak sese re, lason thor arloso ke dopik lang ko, hithi malom ta, jui phun lang mati ko, lasi, lason son arloso ke padam nang ko, dam ong me ong lo, la sikhor cho abang ington nangne ko de anta. Kosonsi, laso arloso sikhor kecho ajoine pen lok le nangphan break up nangji pi thek lo mati ko buklui, to ko masam son nangphan chong tha ko arjun tung jin o. Alam abang ke lapu heno tiko rong ra ho, ne girlfriend pen banghini kejui dam ho re ko, sikhor kecho angni nang long lok de ko, amat arloso abang nephan nangpulo, sikhor cho pinso aphan ke ne ke nening dok de, lasi pini pen itum banghini chingki nangne lo, nang ke sikhor cho der apot pu amat, bang nangchekak dam dam jui lo ko. Eh, lason aja, lason pulo tangte kilu nai arloso lo ko buklui lake. Sikhor cho pinso atum men phru pikpik mati ko. Men so hai hui, men phru phrung prang boli mati ko. Sikhor cho pinso atum men phru pikpik ko. Lasi laso arloso ke kilu nai arloso lo ko la. Akimi arloso ri chute ko buklui la, pian set lo. Ei, korong rak choklo ko lahai lame chethan nangne lo dam tang de da, lale ko lahai arloso le hithi malom hum chela ko la, akimi ri thu de na. Dak ko da non ke, dokan malom le sikhor cho thu kedam rong nang ko, sikhor cho kangtung ong lo, ne lang join ta khoidok khoidok lap lo, anpar lake cholongle te, ananta chungtung te det pu ne ke, dak ko da. Ei, te ko di buklui, chenam ta katengne lo ko ne ke, nang lang chethan interest do rong ma, lapu sikhor cho nathu abang ke tengne det lo, dak ko da dam serang nang ko, ne ta ke cho kangtung ong lo. Oi, mahajon, sikhor ek packet dibi sun. Sikhor long-e lo ko rong rak dak ko kap nang ko dak ke kap papra moi ko ke kap. Kopi arloso si vangve reng mati la ho, chonghong thu loi lo, kopi arloso si pader titi lo ne, kaike mata nangchetongji pulo tangte pader titi, kopi asai si kedo re ti mati la ho arloso atum he. Arloso pupu atum kachepang-e lapen te peri kachingthang lo si pader titi le la ho, ene ta laso arloso kachepang-e lo si pader po. Hi baby, nang le lo jun ke. Eh, kalang ma ko baby, nang le-et lo ha, ne ante chuning pelo nang kele, pining ano ne nangphan nangkahong, nang ye pining si nang kele lang bo, ne si paphrang chet henta. Pi apotlo ko baby, nangning kithi lo ma, ne masap so vang der chet po, sorry he ko baby, nangning thiri non de, ne masap so kirchip tang-e long der chet lo. Lapen te, tovar kevang ta ne inutvet mati, chingki thai avedet masi vang pejo lo, laso apotsi der chet lo ti ko baby ho. Eh, kalang ma ko baby, thangthe lo ti ko baby, lahai alam ke ho, thangthe lo, nening chithe mati ho neke. Kosonlo, non malom ke neke nangphan nangchetong ingtungpik lo, nangsi nephan nangchetongte det titile, pini nang ketheklong pen ta nening ingsam jalo neke nangphan. Eh, kalang ma ko baby, nangphan nangchetong ingtungpik lo pu ha. Ne ta nangchetong ingtungpik lo ti ko baby, apor avedet titilo, lasi pini ke ne ta nangchetong mati ko baby, ne ta nangchetong ingtungpik titilo nangphan. Tangte ko baby, ne nangphan eson alam nang-arjulang de, nang non malom nephan ko-an nangkachingtung ke, to nephan nangthan tha arju ingtungji no. Thirak, orok rak ne ti, nangchethan ai he ti. To, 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 nangchethan pu he, nangsi nangkarju apot, ne ta nangchingtungpik titilo ti. Ajo ne me kejang ta nangchingtungpik titi neke, lapen te adak kethur ta nangchingtungpik titi, lasi ne nangphan phone nangchokor vek titilo mati rok rak ho. Eh, kalang ma ko baby, nang kaike mata nephan la-an nangkachingtung pu he, nang aphrang pen nangthan nangji mati. Kali puson de neke nangphan nangpon-et pu he. To tangte ne nangphan non eson alam nang-arjuthulang de. Nang nephan ko-an nangning nangkedok ke to nangthan tha arju ingtungji no laso alam ta. Nangphan ke neke nening nangdokpik lo ti ko baby, nang ke nang-arju ta langmepik mati. Lapen te nang ke kethek didi ma chelonpik lo ne pen. Lasi ne ta nangphan nening nangdokpik lo. Nangphan komantu si nangkepon pu ma pu ne ante nangchonghong ding, nangsi nangponte rek le ko baby, nangpon serang non de nephan. Wow, nang nephan la-an nangning nangkedok pu he ko baby, ne aphrang pen nangchinine det he. Puson te neke aphrang pen nangpon-et pu le. Kaike ta nephan lason nangning nangdok ver de. Lapen te nephan kaike mata lason nangchinghon ver de. Sikhor angning tan. Oh, lason sikhor chopik bonjo. Ne nangphan eson alam nang-arjulang de rok rak. Nephan nangthakdun pame tu masap so ta nangchobai de, kali bro tangte mo aphi ke chelang lo chinine bo, nangthakdun pame tu masap so ta nangchobai de nephan. Nang sikhor chopik di, non ta nang sikhor nangcho-et si kevang di, angning patan plung ke. Oh, sikhor kecholo neke, sikhor jongsi choche pulo tangte neke, kepaningveji ta chetorok chinilo bo, sikhor ke neke, kechome nai hormu lo, sikhor jongsi choche pulo tangte kopisi kechoji lang mati ho, sikhor nangcho-et si kevang lo neke non ta. Oh, nang kaike ta sikhor chopik di, sikhor kechopik si atum aphan ke neke chingki ta ingtungte, lapen ta nening ta dokde, lasi nang ta sikhor chopon, pini pen chingki nangnelo, itum aphan ta break up lo. He, sikhor kecho apotsi break up, chingki nangnelo, koson ajar mati ko baby lason ke ho, sikhor kecho ke itum banghini angbong ajat ta nangchejokdunde mati ho, kopi apotlo lason ke. Lam nangningje re ri, ne nangthan lo mati nangphan, sikhor kechopik si atum aphan ke nening dokde, lapen te sikhor kechopik si atum aphan ke nening hanghe pu ne nangchethan lo mati, lasi nang ke sikhor chopik mati, sikhor jongsi cholongle pulo tangte, nang ke paningve thekthe pu mati, lasi itum banghini chingki nangnelo, ajat alam ta nangningje re nangchinilo bo, alam pangsam ri nang break up lo itum banghini ke, pini pen ke. Ope ya, arloso kehai ta lake, lason thor arloso kehai ke long athai masi ave bo la ho. Sikhor kecho ajoine si nephan break up. He, lason arloso ke dopik la. Non ne non ne girlfriend dolang, non mathun ko det po chetongdetji la ho. Oh, hello baby, nanglo kedo ke ho. Nang nephan masap so nangchetong apor doji ma puti. Eh, kalang ma ko baby, nang nephan nangchetongji pu ha. To, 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 kevang lo de ho. Ne ke kaita nangphan nangchetong ingtung ti ho. Nangsi nangchetongte det titile. To, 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 kevang lo de ho. Nangkelelo. Non 5 minute ta nangkelelo. Nephan si arloso chopotai thekthe nang tingkok, sikhor kecho ajoine si break up ho. Love guru lo neke, arloso ke kaike mata chopotai thek lo neke. Kopi alam lo ko baby ho, nang nephan nangchetong tha pu ke ho. To, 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 vang-et lo mati neke, alam nangthan. Alam abang ke lapu helo ti ko baby ho, non malom nangphan nangchetong longle arji dingpik lo mati, lasi nangphan nangchetong ingtungji mati, lasi ne ta phone nangke call lo ti ho, nangphan nangchetong ingtung ongsi. Eh, kalang ma ko baby, nang nephan nangchetong ingtungpik lo pu ha, ne ta nangchetong ingtungpik lo ti, masi nang nephan nangchetongte det titile. Nang arji langmepik an ko baby, nang ke chelonpik an, kaike ta nephan lason thole nangchinghon velo de, ne ta nangphan nangchinghonpik bo lapen te nephan nangchekar de, ne nangphan nening nangdokpik nangchinghonpik an. Nang sikhor nangcho-et si kevang bo rok rak. Angning tan. Oh, nang sikhor nangcho-et si kevang di. Oh, sikhor nangcho-et si kevang ti mati. Sikhor la-an kechome ahormu le kaike ta chonang pu lake. Sikhor kecho ke menphru ta menphrupik mati. Sikhor nangcho-et si kevang lo neke, kopi apotlo anke. Kopi apotlo pu han ke, sikhor kecho ke mesen ahormu chitingkok. Sikhor kecho pinso atum aphan ke nening dokde. Lapen te sikhor kecho pinso atum aphan neke chingki ta chingki ke. Lang ta lang ude. Lasi nang ta sikhor chodet apot pini pen chingki nangnelo itum banghini ke. Lason kechokche lo ti ko baby ho, sikhor kecho jole thang alam ta ave mati ho, sikhor kecho ke itum banghini angbong thangta nangpahenodunde mati ho. Kopi apotlo nang sikhor kecho apot le chingki nangnelo pu ke. Thang alam ave kali, alam dopiklo, sikhor kecho pinso atum aphan ke neke langselepiklo. Ako sikhor kecho pinso atum aphansi chingki nanglang pu he ne, nang chingki nokle sikhor kecho pinso apot nang ke, nangphan nangchingki kelo neke pini pen ke, itum banghini ke break up lo, chingki masi chingki nangnelo chinilo bo. Choklo de rok rak, pini pen ke itum banghini ke chingki masi chingki nangnelo, nang ta kaprek arloso chingki detlo, chinilo bo, pini pen nephan nangchingki relo, nang sikhor chopik apot lasi ne nangphan nangchingki kelo, ha kaprek arloso chingki detlo, chinilo bo. Ai ti ma, non malom arloso atum pu sikhor kecho pinso atum aphan ke langselepikpik, seta methang na sikhor kecho ke number one lo pu abang ke chematha thesi. Ai ti ma la ho, pini abang ke neke banghini arloso ta langlo plon le la ho. Sikhor kecho ajoine longlo. Sita sikhor kecho abang neke ingtonte arloso ke dopik lang po. Sikhor kecho abang ington masi ingtontelo. Kopi apotlo korokrak nang ke, lale nang kedule ke, nang girlfriend aphan chetong nang ke, nangning karong chen pensi vang nangji mati ko, kopi apotlo nang dule ke. Ne girlfriend banghini ta nephan nangchekak daklo tiko buklui, la sikhor kecho ajoine longlo, lasi ke nening o-erelo tiko buklui, ne girlfriend banghini ta pini masi nephan nangchekak daklo, lasi nening o-erelo tiko buklui neke. Te korokrak nang ta nang phu be ma ko nang, la arloso ajoine si nang kachiru, la sikhor kecho ajoine si nangphan nangchekaksi, lasi nang nangning chepa-oi. Te ko nang matha ren mati ko, arloso ke pirthe athak dopik lang ko la. Yes, buklui nang ningje alam ta ahoklo ko, pirthe athak arloso dopik lang ko, la ne girlfriend banghini veli arloso veli ko, nangchekak daklo, nangchekak daklo, mepiklo ko, sita neke sikhor kecho abang ingtonte ko, sikhor kecho ajoine si nephan nangchekakpo, la-an soselo neke sikhor kechoji. Mepik alo mati korokrak, itum banghini girlfriend ta sikhor kecho ajoine pen loksi itum aphan break up mati ko, lasi non next abang itum ke sikhor kecho arloso si churi mati lo ko la. Sikhor kecho arloso lo jongsi cholonglo putangte banghini sikhor chorapet longpo mati ko, lalo putangte thang alam ta avelo tiko. Me dele ko di buklui nang ta he. Lason son mesen mesen aji aphrang pen kopi apotsi nangthan thekdet mati ko. Non abang ke, itum banghini ta sikhor kecho arloso le chiri nang ko la. Banghini ta sikhor chorapetlo putangte thang alam ta avelo, lapente break up pupu alam abang ke. Aningje masi ningje abang avelo tiko. Lasi banghini ta sikhor kecho arloso le chiri nang ko. Non next abang ke. Sita ko de rokrak nangning chibi lo tu ko de, la nang sikhor kecho ajoine si nang girlfriend banghini ta break up lo po, sikhor chochelo pu abang nangning nangpok ta mathari, sikhor abang ke kaike ta chove adang po. Itum son son risomar atum le sikhor choche te, komat atum si chohelang mati ko, lasi sikhor kecho abang ington nangne ko de. Nening nepok ta lahai nang ke matha thule tiko buklui ho, nepei nepo pen kaike mata tam kelong, tam kelong, kopi apot ma putangte la sikhor kecho ajoine pen longlo, sita neke sikhor kecho abang tengne ne mati ko, kaike ta arnivang ta sikhor hompho ke cholongver nangji ko, lalo putangte nening masi ingsamse, lasi neke sikhor kecho ke ingtontelo tiko, chithe te ke sikhor kechoverpo, ne chethe abonglo tiko sikhor ke. Oh, good boy. Jirpo pulo tangte lason nangji mati ko rokrak. Elam abang ke charju charju nangji. Lasi jirpo best friend puji mati ko. To, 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 to. Choklo ko me parpik alam lo nang matha ta. Lasi itum banghini ke chingki re nangnelo. Lapu rat atum aphan sitame chingkipo si nangji. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso video kelang pen ning ingsamjin pulo tangte nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment pi-ik vek tha. Lapente un-an abang ke Facebook, WhatsApp along sitame share-ik vek tha. Lapente don marli atum, nanglitum kaike mata Karbi funny video mate Karbi cartoon video kelang longverji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe-ik vek tha. Tangte don marli atum, pini avideo abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum dome thakme, kardom Karbi Anglong.